nkauj muam nraug nus Hmoob, cas yuav yug los ua lub neej ntshai rwg tsam xaiv tsis tau lub neej txoj kev ntshaw. Txawm koj twb loj hlob tiav nkauj tiav nraug tag lawm los koj lub kua muag tseem tau poob, rau qhov uas koj xaiv tsis tau los yug rau koj lub neej txoj kev ntshaw. Muaj ntau zaug koj tau quaj thiab tag kev cia siab, rau qhov uas koj niam thiab koj txiv nkawd tsis pub koj yuav tus neeg uas koj hlub thiab koj ntshaw ntawd. Vim tus neeg uas koj hlub thiab koj ntshaw ntawd xaiv tsis tau lub neej los yug rau yim neeg muaj txiag nplua nuj zoo li koj. Yog hais tias koj raug xaiv los ua lawv ib leeg tub nyob rau hauv yim neeg muaj txiag nplua nuj, es koj daim ntawv ho raug kos los rau tus me kwv ntxawg, yog hais tias muaj ib hnub twg koj muab me ntxhais ntsuag tso tseg zoo raws nraim li koj niam thiab koj txiv nkawd hais, ces ntshe me ntxhais ntsuag yuav tau taug txoj kev uas rov qab tsis tau. Ua leej tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, cas yuav txawj mob siab thiab yuav txawj ua kom txoj sia tu mus, vim yog nyiaj tsis tau tej kev sib nco. Muaj tseeb tiag me leej muam, yog hais tias thaum twg muaj ib tug ua yus tus hlub ntej yuj yeev lawm ces txoj pa los yuav tsis tuaj, txoj sia los yuav yaj mus. Tej me ntsuj plig los yuav mus thawj thiab dua tshiab, cev nqaij daim tawv thiab lub me ntsej muag los yuav nyob tau ntshaus li ntshaw. Kom txiv neeb tuaj ntoj neeb nthuav yaig saib los ntshe txiv neeb yuav raws tsis laib. Kom txiv yaig tuaj ntoj neeb nthuav yaig kho los ntshe txiv yaig tes taw yuav tsis co. Txawm li ntawd los txhob quaj mog me leej muam. Yog leej twg raug xaiv los ua lawv ib leeg tub nyob rau hauv yim neeg txom nyem, es nws daim ntawv ho raug kos los rau lawv ib leeg ntxhais nyob rau hauv yim neeg muaj txiag nplua nuj, ces nws txoj kev hlub yuav raug cais tu nrho zoo yam nkaus li tus dej uas ib tug yuav tau ntws mus ib sab roob. Me leej muam, yog hais tias muaj ib hnub twg koj muab me tub ntsuag tso tseg zoo raws nraim li koj niam thiab koj txiv nkawd hais, ces ntshe me tub ntsuag yuav tag nrho txoj kev cia siab nyob rau hauv lub ntiaj teb no tsis muaj mus ntxiv lawm os. Vim yog me tub ntsuag xaiv tsis tau los yug es nyiaj txiag thiaj li yuav tau txhua txhua yam nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Tus me kwv ntxawg, koj yuav quaj ua tus dab tsi? Cia li so kiag koj lub kua muag tam sim no mus, es tij laug yuav coj koj ya nrog tij laug mus kom siab tshaj li lub ntuj, deb tshaj li daim av. Vim tij laug tsis xav pom ib tug neeg zoo li koj no lub kua muag poob txhua txhua hnub. Tij laug qhia rau koj mus ntxiv hais tias, txawm leej twg los yeej ntshai rwg tsam muaj ib hnub twg yus tau ua qhua tuaj saib thiab tuaj koom yus tus hlub rooj tshoob. Txawm leej twg los yeej tsis xav pom lub sij hawm uas yus tus hlub hnav khaub ncaws tsuag tsuag es ua loo niam tais ntsuab ntej, lawv loo Hmoob qab ua me plaub muag dauv lawv yam tu siab kawg nkaus li. Nws tsa loo hau tuaj saib koj ib muag ua zaum kawg ntawm neb txoj kev hlub. Txawm nws lub ncauj hais tsis tau li cas rau koj, los nws lub siab lub ntsws yuav hais rau koj hais tias, ua ib siab tsis txhob nco txog kuv lawm os mog tus neeg kuv hlub. Cia wb swb txhua txhua yam nyob rau hauv ntiaj teb no es thiaj li zoo cov laus siab. Zaum no ces kuv yuav ncaim koj mus ploj qab ntais zoo yam nkaus li wb tsis tau sib paub dua. Txawm li cas los ces wb mam li txia ua huab ua cua tuaj sib ntsib lawm xwb os mog me leej nus Hmoob.